változott ez ilyen. Ilyen ötlet lapszert, mitte lavabellet, Mis te arvate? Kas põrsake saab selle? Kas kõik sa suudab selle maja maha põletada? Oi! See kõikus, jah? Nii. Nüüd vaadake. Meil on olemas siukest asja nagu kui käes on tahke süsihappegaas. Ja sellega on võimalik tulekahjus. Kui see kasutatakse ka. Sest et see ei ole mille.